Artersin. Uy, aram mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Aramon Yato. Hindi po sa radyo DCGB transmitting live from Bayona Building, 3rd floor. Hindi po sa Barangay 23, Imperial Court Subdivision, Legazpi City. Adadangog 729 kHz sa pitang ka mga radyo. Nahihiling na adadangog sa DCGB News Online Facebook page. Siling man sa DCGB YouTube channel. At siyempre sa sendo mga cellphone, daradara maski sa magduman. Kapag ikan DCGB Live app, download na po yan sa mga Google Play Store. And siyempre, Laro Technical, katuwang niya to dyan si Ronald Baldo, DCGB Social Media Department, Jerome Nico Martinez. At tuya pong IT sa newsroom, katuwang to dyan siyempre sina Jenny Matthew Balyaran, Shara Miliron, pagkatapos si Nicole Ann Gloriani. Dalawa sa Mega Force Patrol, napadagos na pangalan ng mga istorya, tanganing ibalang ibog sa Banwa na sinupukan ng mga turog sa pansitan. Yan po dyan sa 3rd District. Nasa po yung Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Sa Kapitolyo Provincial, yan po dyan si Karen Ala. Yan man si Joshua James Bino sa Daraga area. Partner Alarmario sa City Hall. Mantagyaon po sa Legazpi 4th District Regional Center Side. Si Angel Mustaza, duman sa 1st District. Lagadi, Daraga o kaya Santo Domingo TV. Paring Jomar Bien. Sa mobile, ang mata ng DCGB sa kalsada, Henry Laboy Mata. Kami po kapos, minasaludar mga kababayan. Minapapin sa rumbagmang morning. Sana po okay ka mo. Sa mga nasa banig ng karamdaman, sana po makarecover na kita para makabalik sa oral daw nating routine. Good morning sa mga nabagantaway po niya to. Ang mga early watchers natin sa News Online, saka mga listeners natin sa DCGB. Good morning po sa inyo. Hello kay Mading Cora na Balaoro. Watching mga tugang sa News Online. Siring man si amigo Miguel Chiel Divera. Ang idol ko. Pon keto sagkod mo niyan. Sharon Nausian. Ay, good morning, Ma'am Sha. Good morning, Tabi. Miss ko na yung mga reels mo Siring man good morning kay Sir Francis Bualoy. Sa muyang presidente kan 430 Kabalikat Civicum Chapter Karumbangi Base yan po sa Santo Domingo. Good morning, sir. And siyempre sa mga kababayan po niya we would like to extend our condolences mga tugang kasarabay so sa muya po ng mga pag-iribang 41 kang Kabalikat Civicum 430 sa Rumangi Base na suama ni kang pag-iribata ni 43038 si Sir Engineer Ed Balidoy, ang Municipal Planning and Development Officer ng Santo Domingo. So tatay niya po si si Pai Ikoy, binawian po ng buhay 2 days right after mag-birthday ng 101 years old. Hindi po. So condolence po Tabi and RIP Pai Ikoy. And sa pamilya ni Engineer Ed, po Tabi, condolence sa mga
pagriba ta sa Kabalikat Civicom 40 sa Ramang Gibis Chapter. Yan, punta tayo doon siguro Saturday ng gabi, no? Para pag Sunday, wala tayong pasok, develop kita. Makilamay kita duman kay Pay Ikoy. Para damayan tamastuyang pag-iriba sa Kabalikat Civicom 430 sa Ramang Gibis si Sir Ed 43038. Condolence tabi, Sir Pay Ed. Good morning, man. Gilaray sa mga kababayan nato. Bueno, mga tugang, di iba na garo ang number ni Kap Harold di. Pigirits ko tinext si Kap Harold day nagsimbag tapos pigparing ko day na cannot be reached. Ta ngani na ano yan masabutan ta so nagkapirapang mga detalye kay itong pinag-post niya doon sa iyang Facebook page. In connection kan intermediate madalian na aksyon mga tugang na ginibuninda kasubanggitaan sa totoo lang talaga anang nangyari kay ni anatada talaga duman kan magpuruwasan sa mga trabador anatada talaga duman barangay tanod mga tugang kang kunyan kan padang sulo pati madalagan duman sa ibong tabata dyan po sa padang, 2 portion po yan ang ginudak, bako lang saro, 2. So primero, kung nali ka sa Legazpi, pakalampas mo duman sa junction baga na palalaog duman sa elementary school ninda, o itong palalaog dati para madali na matandaan sa mga disco goers sa Cagayunan Beach, resort kay ito, palaog duman. Yan sa may firing range dyan. Yan, para madaling matandaan. Sa Rinutangka yan, dumampo ginudak. Kanakaaging Martes. Nagudak na ito, nahali na nga ni so mga debris duman. Kung magkakalot na siya. Kaya lang, kasuapon, pino na naman mga tugang duman sa Rinutan, siguro mga 100-250 meters away. Ito talaga, ito may metro tagilid na itong tinambong ito. Tinira na naman. O, natural, mga tugang, dahil haranihon sana, may nag-counterflow, nagkaigwapo ni, nag-lock. Dahil talagang iruan ta. So, para pag 2 lanes man na siya, naging 4 lanes. So, tinampo. Di, sa madaling sabi, dakol na nangapudan, kundi talaga pong kunyan. Matindi, so traffic. So, primero na traffic ng alas 3, 18, nakaabot sa Santo Domingo mga tugang, alas 5:30. And then, monitoring ka mapag-iribot sa Kabalikat hanggang alas 10 mga tugang, halaba pa. At kung mailing mo nga kung itong may pinalayag duman na drone shots, maski nga bawal baga magpalayog ganing banggi, may nagpalayog duman tayong mailing. Aba na, halaba talaga. Akala mo may prosesyon mga tugang duman. So, yan mga tugang duman sa ginibo ni na Kap Harold nagano yan nagpaabot po pakikipag-uron coordination meeting duman sa representante kan kontratista tangani daan na maka-reinforce ang barangay sa traffic management para dahil na mautro. Sabi nga ni mga tugang, kay puha na maging areglado ang pag-aragi duman. Dahil masabutan kung anong nangyari, tagarodaing proper coordination, pagkatapos aram na ito po mga tugang 2 lanes man sana. Unlike kang pag-abot mo duman sa lidong na 4 lanes na po ito. Diyan sa padang baga hanggang digdi sa Arimbay, dahil man po nakaka-maximize kita ng 4 lanes diyan. Tamay mga problema mga tugang sa right of way. Kaya anong nangyari diyan? 2 lanes plus yung bike lane. Kaya lang, sabi nga pwede man ko umaging duman sa auto sa sa gilid. Duman sa bike lane. Ang problema, naon po duman nakabalan raso,
ito pong bakho. O kaya, anong nangyari, kalbaryo, mga tugang, ang sinapar ka mga kababayan. Paragal-pagal na sa trabaho, may nagiribi ng aning mga aki. Malingahot na, paragal na pirot, nagurutom pa, iyon na po yan mga tugang, talagang matindi. So, naging epekto. Ang sabi, mga tugang, ang napag-urunan, mag-overtime ganing trabaho. Hingawa ko na matapos bago ang schedule date kang komplisyon. Pandua, reinforcement na po sa traffic management katabang ng tanods para may autoridad. Tapos, magkaigoning additional warning signs and construction barriers as in mag-suggest alternate routes during rush hours. And then, iyan po tabi sa mga napag-orunan initially. No. So, yun yan. Ang sabi, tara mo kayo talaga, nag-aagi ako dyan bago magtugang man yung ka-1993. Actually, pagtugang nga ni ka-1993, dyan ko inagi si Sir Edgar Baramida. Kang tuminugan na, nagpasiring kami dyan, nagsakat kami dyan sa Buyuan, sa Walagbag na Bulod. Dumang kami nag-agi from Pibok, Santo Domingo. Dumang kami uminagi sa Golf, sa Lidong, balda kami sa Buyuan. May agyan talaga dyan kayo. Sabi ka Sudma, may nagkapirang mga SUV na pinaagi duman from Padang, nakabalda duman, tapos luminusot sinda mga tugang, pag-abot duman sa Purok 1, kang Barangay Lidong. Kaya lang, lak mangyari dahil abot na nga ni sa Petron mga tugang, so traffic. Halaman naman rin, no? Alabaw ng marayo. Kaya sana, ayusin natin, inda natin. Tingnan natin dito pag-ulit ta dyan, kung kumusta ang sitwasyon, kung may improvement na. Tapos dugangan ang ilaw pagkabanggi. Taday naririparo sa saro, no? Lalo na itong suna paradang kambakho. Duman lang yan sa may harani sa harong mga tugang ni dating kapitana, Kampadang. Diba? Duman, ang saro pa sa ginudak. 2 portion po yung bakulang saro, 2 portion na haranihan sa ng distansya. Kaya sana lang, maariglar nito kay Marahiyan, tapos gibuang gipagi kung paano na pwedeng magkaiguan ng maski nagtatrabaho ka mo dyan sa tahaw, nagdidiretso ang dalagang kan, mag-inibong mga tugang na mag-inibong na party kan tinampo, para po dahil abuton kan siring ka itong garuna. So, rebiso iba, may nakakaiiuna, may mainom na kambulong sa oras, dahil na nakainom, may mga dahil manilarang tubig, paraho na, dahil mga mabakalan. So, those are the things mga tugang nasabi nga ni, lalong nagka-agrabar kang sitwasyon. So, wag na tayong maging party kang problema. Solusyonan ta na po yan. So, makayamay ng ginibo, mga tugang, sana kaganapon ng permanenteng polis dyan. Aday, kaganan ng permanenteng polis, araw kang ginibo nito kang COVID. Ikaw bagang nakabantay dyan, permi, baka pwedeng, bugta ka na nipunin do yan. Di ba? Tangani, na harang po na, buwang inahiling na otoridad, nasunod ba nining mga litsugas na mga pasawayo ng mga nagka-counterblow? Tayo talaga so pinakang rason ka ito nga, nag-lock po yan. May nag-counterblow. Yo. Alright. O, duman po sa mga kababayan ta. Pasiguro kita permit, paabong na kita. Kung may abaw lang kitang oras, magpaabong kita ng mga tisarong oras, magbiyahe na kita. Dahil naiwasan may mga silipukan ng mga pangyayari. Pagbanggi, yan. Likay-likay man. Minsan, igwamanin mga balasubas man ng mga driver nin auto, motorsiklo na matanga, mga tugang mag-agi ka dyan, at ang ika na nasa linya, pipilitong pa niyang lumaog. Kung lahin, kurakarigos dyan. Kadakol na mga problematic mga tugang sa palibot. Yo. Okay, sa mga kababayan po niya to, ayan, magbao ng mahabang pasensya. Diyan po sa lugar na yan. Dayan po tabi. Sabi ni Sir Jeff Santos, grabe nga traffic, Sir Mark. Kala ko nagkagda ang Christmas light sa daan. Atana. Di ba?
Okay, o yan po tabi, ang mga developments. Ali, mga natis, nagiro na po si Kap Harold Benvenuto Campadang at saka ang konseho. Okay? So sana mag-comply po sa kontratista at saka tumabang po sa tumabang ining mga nasa DPWH at saka so mga pulis tangani po na mabugtakan po yan ng marayrahay na dalagan. Alright, okay. O sige, mga tugang, dugatan istorya, alin po dyan sa luwas. Nasa linya, Joshua James Bino. Joshua, please come in. Hello. Yes, go ahead. Yes, good morning, Tabi Sumahar. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya itong bareta, sinerbihan ni Notice of Violation o kaya NOV as in subject na para sa technical conference ang dressing plant ni Manok Tabi Sumahar na nag-operar sa Barangay Mayon sa munisipyo kan Daraga Albay. Aha. Sigun ini kay Environmental Management Bureau o kaya EMB Bicol Regional Director Engineer Socorro Abu ko na sa ini sa saro sa naging kahaputan kan DCGB News kung sa insigun kaya Abu itong 6-in-1 corporation o SYOK na nagapadalagan kan dressing plant duman sa Barangay Mayon dapat tinda mismo Tabi Sirmar aram ang solusyon sa indang nagibong problema. Oho. Dahil ang tasapuhon pa sa nangaya, dapat igusindanin EIA o kaya Environmental Impact Assessment. Oho. Kung kaya sa paagi sa yan, aram dapat ka na kumpanya kung ano ang posibleng epekto kan sa indang pagninegosyo. Asin dapat ready o kaya nakalatag man ang tindang mga dapat kaining solusyon. Oho. Ngunyan, dahil duman sa nangyaring ammonia leakage, asin susog sa pag-inspection man kan na lokal na gobyerno, partikular na kan sanidad, asin kan na DNR, asin PMB, na hiling Tabi Sirmar na nagtaigwanin polusyon sa salog, duman sa palibot o kaya harani sa dressing plant. So na kaya, inisyon ini, ni Notice of Violation, dahil lang Tabi Sirmar na banggit po na rin ang schedule, pero subject sinda sa technical conference. Kunyan, siguro kay Abu sa pagkataong doon kay ni. Kung halimbawa, dahil aram na manehamiento, na sabi ng negosyo, ang dapat nindang dibuhon, base duman sa EIA, talaga sindang mapapinalisaran, o kaya man kung matindi o kaya magabat ang sa indang naging violasyon Tabi Sirmar, pwede sindang masararom sa cease and desist order. Ayun. No. Ay di, ano yan? Ba kung pinagday nag-ooperate yan mo yan? May order sa lokal na gobyerno? Ang informasyon ko, Sir Mar, dahil ba nag-operate na kay Paul nindang i-rehabilitate, so natanyar nindang salong tuman. Correct. Tsaka kung gusto Pero sabihin, sa di mo na mag-load. Correct. And sa EMB, sa lado mangkan na EMB, siyempre nagtabang sa EMB, nag-inspection. Ang resulta, notice of violation, as in subject for technical conference, o kaya paghururon sabi ni Sirmar, at mga envueltong partido, lalong-lalo na itong dressing plant duman sa Barangay Mayon. Malumo yan Day tulos na outright na penalidad, Tayo, mag-aaram na maninda na ang violasyon. Aram na ninda yan dapat. Ang mangyari, day pala na violasyon, day ng penalidad, oro nang pa. Ang nilataw ba kaya databi, Sir Marky permit, nasa LGU level. Pero, Pag-abot sa, sabi ko niya, pag-abot sa enforcement, dapat masunod sa protocol, sisay talaga. Environmental laws yan, di ba? Nagbugak ki ammonia na nagkausa ki peligro sa health. Ay, masadulkan. Ang sabi ni General Bunyako sa enforcement, sabi niya, inot kaya dapat sa kumpanya, dapat aramin so solusyon sa posibleng problemang madaramin data. Ay EIA sinda, Environmental Impact Assessment. Tapos sa LGU, matumar parte, and sa level Sirmar kang PMB Technical Conference. Pangyari wala palang outright yan dyan. Kasi kung violation ng environmental laws, dapat DNR ang mag-implement. Tayo man na expertise ng LGU. Mako? Pangyari sa buhay tapak.
Nalibong ako naman ha. Siguro kay Juan mo naman ang hugman so lagatan ko. Primero baga, aram na yung kang kumpanya na pag nag-bailer ka kayo, araw kayo yung dapat nag-ibon mo. Base yan, Oo. siyempre sa may environmental compliance certificate, di ba? Oo. Maputa daw kay Marayang ka nung Amat. pinagbasyanin ng laykan, tangani na Ay. maara mo kung araw kang kahi ang mangyayari, paurotro yan. Ay, Oo. magpalan ngayang magabat na pinalidad, mauroron masarapait na. It is a never-ending story pag araw ka. Ang sabi, kung halimbawa talaga si Marmailing nga talagang dahil nga may penalidad and kung magabat talaga si Mar sunagin violasyon, yun ito, worst scenario para sa inda, cease and desist. Sige. Wala tayo magawa. Sila ang nag-implement yan eh. Pero sana kasi may mga kondisyonis baga bago mag-put up. Oo. So dapat kung nag-violar ka, naroon sa nag-drive ka kay motor, pag dahil kang lisensya, may violation ka. Automatic. Hindi ba? Dahil kang lisensya, may violation ka, may pataw yan na multa. Yan. Oo. Aram mo yung may pag naka-route na route sa indang ikipahe, naka-distro sa sinda sa palibot, tayo palan. Just asking. Aha. Wala naman tayong personal na dyan, kundi gusto tang magapot because kung dahil mawago yan, paurotro yan, araw ka na nagiribong ka mga kumpanyang yan. Correct. Pirang beses na nang pig-report ang mga sinika ng mga violations. Dahil man bagang konkreto na na nasusolusyonan, makulog ang banks. Kada harvest season, babalik. Ayan, araw mo pag-harvest season, may langaw, may kadakol. Di ba? Okay, sige. Anyway, Sir Mar, iyan sabi ang dagdag na informasyon, halik sa EMB Bicol, Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua, mga tugang, and that ends our program for today. Salamatong po maritabi sa sendo. Abangan po, taod-taod sa naman after the news break, ang usapang consumer at negosyo ng DTI. Yan, abangan po nila. Baka may mga updates tayo, manungod pa sa school supplies. Very important po yan, mag-opening ng klase. And then, para po sa mga karamang kagabos, kung magantabi nakamuta, next week, igaw naman po kita na aumento sa produktong petrolyo. Pwedeng abuton mga tugang ng 60 centimos ang maximum na increase sa gasolina. Sa diesel, magiging increase ng maximum 90 centimos kada litro. Sa kerosene, baka umabot ng hanggang 40 centimos kada litro. Ang final po kayan na increase o adjustment sa Lunes po, tabi. Abangan nito sa programang Aramon Yato. Sendo ka, boss. Thank you and God bless the Philippines. Bye-bye. Uwi na sa liwat. Ano ka